Bore da pawb, da ni ar y ffordd lawr I Gaerdydd I wylio Caerdydd yn erbyn Lincoln City yn League One. Dwi'n mynd lawr efo 2 a da ni ar y ffordd lawr I Aberdâr. Mae 2 yn reiddiol o Aberdâr a da ni'n mynd lawr yna, parcio car yn Aberdâr a o fanna ar y tren syth yn Union Park. Unwaith da ni'n cyrraedd Union Park, heddiw, da ni yn, be da ni yn dau? Y Legends Lounge. Legends Lounge da ni heddiw. Lolfa y Legends. Lolfa y Legends. So, yn y Legends Lounge, da ni'n cael cyrraedd 2.5 awr cyn kick-off. So, gwch chi gael bach o content o'n fanna, gwni weld beth sy'n digwydd, gwni weld pwy sy'n fewn yna. Edrych ymlaen, dwi'n really gwybod beth nawn ni heddiw. Da ni yn... Be da ni ar y 2? 71 points? Dwi'n meddwl? Caerdydd. Caerdydd ar 71 points? Caerdydd ar 72. 72. A Lincoln ar 71. Lincoln ar 71. So... Ond wedyn mae'r trydydd... Da ni 11 points, 11 points o flaen y lleill. So, mae'n un o heina... Os da ni'n colli, dim diwedd y byd. Os da ni'n curo, dylswn ni ennill y gyngrair. So, gawn ni weld sut mae pethau'n mynd. Dwi'n meddwl 2-1 Caerdydd heddiw. Beth ti'n meddwl 2? Un I ddim, I Gaerdydd. Un I ddim I Gaerdydd. Gawn ni weld fel mai. Ond da ni wedi gadael bale bore yma am 4:45. Nawn ni gyrraedd Aberdâr just cyn 9 a cyrraedd Caerdydd tua 10 o gloch. So nawn ni weld chi'n Caerdydd a come on the Bluebirds. Da ni wedi cyrraedd y Cardiff City Stadium a da ni o flaen yma wan, o flaen y statue Ferkina. Mae dal yn gynnar yma ar y funud, rhyw 10 o gloch ydi, gan bod ni'n yr lounge yma heddiw. Da ni'n cael mynd fewn am 10 o gloch, so yn agosach at yr amser, 12:30 mae'r cic gyntaf, so mi nawn ni weld be fydd yn digwydd adeg yna. Ond ar hyn o bryd mae no dawel yma. Ond mi fydd yna dipyn fwy yn cyrraedd erbyn hynna. Mae yna 25,000 o ticedi wedi cael ei werthu hyd yn hyn. Mae hynna feddwl, mae siŵr fydd yna at least 26, swn i feddwl, efo pobl yn troi fyny ar y diwrnod a pawb yn troi fyny, so gawn ni weld beth sy'n digwydd. Reit, rydyn ni wedi cyrraedd Morgan's Concert Lounge yn Gaerdydd ac I ddweud y gwir, mae'n absolutely brilliant o'r yma. Tro cyntaf I fod yn y lounge, Morgan's Concert Lounge anyway, a mae yna le I ryw 50 o bobl, ac I ddweud y gwir, mae yna ryw 20 yma'n barod, mae'n chydig wedi 10, ac mewn ryw hanner awr fydd yna dipyn fwy yma, fydd yna awyrgylch bach da yma, ac mae yna lle I chwarae Cardiff against Swansea, table football. Mae yna PlayStations automatically set I Caerdydd yn erbyn Swansea, so gawn ni weld pwy ddeith yn fuddigol efo hwnna pan mae'n chwarae efo 2 wedyn. Ond mae yna briliant o view yma rwan, ac da ni wedi weld chydig o chwaraewyr allan yn mynd am dro bach ar y cae. So, gawn ni weld beth ddigwydd. Wel, dwi'n meddwl mae hynna'n deud digon I beth ych chi angen gwybod. Ath yr ail hanner ddim I Gaerdydd a gollon ni 2-0. Ond da ni nôl yn y lolfa, yn y lounge Caerdydd rwan. Ac collon ni 2-0. Fel mae o'n dangos ar y teledu fama. Fel dwi'n deud, edrych i cyn y gêm, os da ni'n colli, dwi'n diwedd y byd. Oherwydd da ni dal, dwi'n meddwl, heb edrych ar y tabl a dim o sgoriau heddiw, dwi'n meddwl da ni dal hefo 10 o bwyntiau, at least. So, os di hynna dal y sefyllfa heb gweld dim o'r tabl eto, dwi'n ôl ewa hapus bod ni dal 10 pwynt. Awn ni dal fyny efo
dal fan ni'n ail, so even efo 10 pwynt, gan ni digon o le rhwngth ni ar trydydd safle, so dwi'n definitely ddim eisiau mynd fewn i'r play-off places ma. Dwi eisiau dal put the pressure on a cadw i fynd fyny cyntaf neu ail. Gallwn ni dal mynd fyny yn gyntaf os mae hein yn slipio fyny. Gema nesa, da ni... Ti'n yn gwybod? Ond ie, felly mai. So, da ni'n mynd fewn i Gaerdydd. Fewn i Gaerdydd i dathlu diwrnod da. Da ni'n mynd dathlu bod ni'n ennill, ond da ni'n dathlu diwrnod da. So, felly mai.